situation Malawi paja nakulonjezani kunena kuti lero ndibwera ndika live ya nakulonjezani kuti lero ndibwera ndi live ija ndimeneyi kusanade chifati usiku uno ndi zambiri zochita amangwetu apanda lemba kuti APM acknowledges women in politics and point number 2 ndana kuti Chakwera is not mentioning anything about the fertilizer prices, and then I've mentioned the what do you call it, the free secondary school. The APM is going to bring free secondary school. Guys, share tikide share kuti uthenga ufikire kwa anthu ambiri. Kodi APM akulemekeza bwanji owalemekeza bwanji azimayi mperiod imene wakhala akulamula, komanso tingoyambira pa Bingu wa Mutharika. Chipani cha Democratic Progressive Party chinayamba kulemekeza azimayi chitangoyamba ndi Bingu wa Mutharika. Mwachisanzo ndikupasana chisanzo chabwino, Professor Bingu wa Mutharika, may he so rest in peace, anapanga recruit my Joyce Banda as vice president. That was the first acknowledgement kuti azimayi mdziko muno akulemekezedwa, giving the room kwa azimayi kuti azipangana participate in politics. That was Bingu wa Mutharika. So APM is continuing the legacy ya Bingu wa Mutharika, kulemekeza azimayi mndale, right? Ku parliament tinaona hapo chipani cha DPP chomwechi chitapanga recruit mai Navicha kuimira as a leader of opposition in parliament. You know, it's not joke kupanga recruit muntu wa mai mundale mmene ukuona so kuti kuli magazi ena kuli mituta ena kuti kuli madolo awo kuti tati kaso bandale paso akudza kutithandiza, koma iwe ndikupanga skip anthu amene ajawo ndikupanga pick the lady, the women amene kuti aja awo okay azimayi awo ati kwena ntchito limodzi. It's not a joke. Zimene MCP they can't tell us kuti akuza kufika pa point imene sizingateke, and I can tell you kuti it is only Democratic Progressive Party, right, amene amalemekeza azimayi. Komanso ndi chipati chokhacho chimene tikuza kunena kuti Joyce Banda, right, was mayi kayo amene anali wa Democratic Party. Chifukwa it was like a continuity, it was like a leadership continuity ya DPP. Amaja nasigwa chipani chao Bingu wa Mutharika jana tisia. So tikuza kunena kuti ndi chipani becha DPP chomwe chija chimene chinapangisa mayi Joyce Banda kupitirirawo. So APM apanga pick Dr. John Jenasa masteni athu ndi ulemu umene ujawo mukunimvesesa ndi ulemu, and kupanga pick munthu wonena kuti it's not even from your area. It's not easy because my Gen answer ifeso titamenya research yathu a Gen answer siyakunjewo, a Gen answer ndakudisa even agangata nakambapso zimene zizi. So she's more waku Central Region. Amaya Gen answer Dr. Gen answer ndapa Central Region. Mwanivesesa kumpoto uku tili ndi azimayi sokumene, ku Southern uku tiliso ndi azimayi, komano APM anachuza kuti tisankhe my Gen answer kuchoka pa Central Region. Si chinthu chophweka iyayi, ndifuna ndikuza na mayenda bamwe, si chinthu chophweka tikuyena timulemekeze Professor Arthur Peter Mutharika kupanga pick my Gen answer. And ambiri profile ya my Gen answer mkuidziwa, si mayi wamba,
somebody said kuti kumasankha anthu anena kuti they can make decision payoka. Kumasankha anthu oti anawerenga mabuku ambiri anaphandapo. Zona kuti akhuza kukhala pasi kumapanga analyze zinthu zina zokhaze president unena kuti okhawa apa kwena ndipanga nje apa kuti wena ndipanga chonchi. Pa Tanzania apatu zinthu zikuyenda bwino ndazi mayi omwewo. Malawi kuti ili ndi munthu wambambo achakwera koma zinthu zikukanika kuyenda bwino. Chikhalire choni ndi a president achakwera. Munthu wamuna wamphamvu zake wanyonga zake akuti amamenya ma push up kumaonesa Malawi kuti amamenya push up kumakukanika kuti lamulira ife mdziko muno. So IPM kusankha John Ansah kapena kuti Dr. John Ansah sana lakwisi apake chinthu chabwino kwambiri. Ndipo ineyo ndifuna ndi salute Professor Arthur Peter Mutharika for picking Dr. John Ansah as your running mate. That's not something that we now got kumanapo kumana kuti John Ansah iya imwakuti the reason why IMCP akumayankhulamo mwamungano mwantudzu akumuopa my John Ansah because I don't see pakadali panopa in politics mwete sindikuona kuti pali mayo ina wake amene akhoza kumukika Dr. John Ansah. I don't see. Even agona ni hala kutali kwambiri nda John Ansah ali kutali. John Ansah zisoma swera ndi judge tu ndi judge paja ndinakuuzani kale kuti anthu ena anali azibusa mbusa munthu ukoza ngozuka lero kuyamba kulalikira buku lako apo mmanja. It's not ntchito yoti heavy task yoti munthu ukoza ntchito kuyamba kuwerenga Bible chakutekateka mavesi chakusunga mutu mawa mukhoza kupita muli pagome. Ife machalichi mutakatu kuita ndo kuti lero ulalikira ndinu kulalikira is not hard, everybody can do it. Komano ntchito ya kulamulira dziko to be a leader as a president of the country, it's not a joke. You need somebody who knows achimena kuchita, not kumutenga munthu malo mokonza zinthu ali busy kupanga zina. So salute Professor Arthur Peter Mutharika for choosing Dr. John Ansah as your running mate. Once again, respect. Mulandira ule one big man. Inuyo zaine mmaziwa kalenda kandi kukuchemererani kwambiri because amanena kuti beautiful shops attract beautiful people. Right? Ineyo siningapange panopa kukhala pano machemerera APM for nothing. I know what I'm doing. APM si munthu wamba. Panopa aliyesa kungoti kufuna Mutharika moja. Chifukwa yani? Chimene chili chako chimene Mulungu anakupasa palibe munthu angakulande. Nkhanza zimene munapanga imene chama chakuti a judicial coup. Kugwisa ntchito judiciary and ma human rights activity ma activist ndikuti tilande bomali. Zinatheka and some other side you also used my former MDF soldiers to help you kuchosa chakwe Peter Mutharika. Zinatheka koma lero pano mazikuti ba zinthu zikukuvutani boma mukanika mkwizi sanje awandi ati ochokera uku siyakwena kuti atilamule mziko muno. Professor Arthur Peter Mutharika akanakhala ngati anali munthu ina wake unena kuti because Professor Arthur Peter Mutharika samaziwika ndi kumene kunachoka mamayi yake. Professor Arthur Peter Mutharika amaziwika kuti ndi momwe. Now adakakhala kuti Professor Arthur Peter Mutharika anapanga choose someone from Mulanje, from Chiolo, from Chilazuro, wherever Zomba or Majinga, you would have said something good na kuti no nepotism. One of say why this guy has chosen wina wake kutoka southern region ulamuliro usanga peleke kwa wina ndiye panopa akusangira na central region. So what are you going to say? Anthu timazowa zonna kuti anthu inu mango muda munthu olo anthu ena yake they were not even writing stories. Pakadali pano patamba kuona anthu ena yake mwamba kulemba no sense zanu zamba kubera mwamba kumalemba no zina zake zomveka and tikamawerenga mapost anu machita kuoneka kuti post hii this guy amadana ndi APM. Kumachita kuoneka kuti adawa amadana ni anthu akumwera amadana nawo. Kumachita kuoneka kuti adawa amadana ni anthu akumpoto. Machita kuonera anthu awa akungofuna president wawo chakera mwe apitize kulamula amangwetu. Nobody hates President Chakwera. Koma chimene chikupangisa kuti anthu amude President Chakwera ndicho kuti the leadership yake ndiyo foera bwana. Let us be specific on that. The president you Chakwera. No.
we don't need this president. This president has to go. He has failed us big time. But guys, if you go in Johannesburg, Malawi, Menakubeda, each and every day, Malawians are leaving Malawi for somewhere else, for better life. There is no better life in Malawi. Kodino, menenda kuzira na majaguti menezi kuendera makunja munodu. Sidi kufunidwa atu. Sidi kufunidwa. Kumeno jogungo kuza ni kuti zikakupwetekani mnyamuke mzipita. Zikamafika point watu munosa makupasa mankwala. And even United States, they even said they're gonna take the aid out from these immigrants, whatever. It was written there. But should we blame United States? Should we blame South Africa or UK? No. Britain, no. Let us blame our leaders for failing us. This is the reason why I'm talking about guys, let us fix our country. We need the best leader. This guy, we have to fix the economy within a year. Chakwera told us, promised us, if I'm not gonna reach the point within 2 years, I will resign. Even what call it, Daniel and I Bajibo to land passy would into Manapera. Munano Jizanoka would Zikavuda Wabaga within 2 years, I will resign. Why are you not resigning, President Jaguar? So now and Wabaga protest Mulirungo Muja, my human rights activist, and I remember the President Jaguar has to resign. He never resigned. You know why? Because Kuba wakomerwa, bajisana matu wakomerwa. Ukomerwa. Sanga joge yai. Ndipo Jaguar amataka khala pampando kumakhala kovuta kwambiri kuti mumuchosa mangwetu. And uyu muvuta naye kwambiri. Anyamata mufunika kuti mugalauze pa ground ipo. Uyu Jaguar akakhala pampando sachosedwatu. Kuriko panopa chimene kulingalira yeye, they want ine ni mapanga analysis into mene ni maona the way this IMCP akulembera nkhani zawo mene akuyankulira, they want one party system. That's what they think. Akufuna one party system imene ndeza tipweteka. Fast forward. Takambaza free education. Right? Tisana pite pa federalize hapo. Takambaza free education. Kuti APM akubwelesa free education. Like free secondary school. You are not going to pay school fees. You are not going to pay drama examination fee. Zote mkali ID kuti mulembe JC mkwenda mulipira. Even ineyo mwana wa sister wanga nandi mbiafono kumala wa stand 6. Azati akolo if I do ku stand 6 adu zona kuti tembe maiso stand 6 tilipira drama kwenda 2000 yodi tikalembe maiso. I did send the money. Nandi mzira mpanga kuti usadepera kulemba maiso stand 6 chifacho kuti akoma zimezari ku school kwa kuti ka committee ya ku school ko chachani akuta committee afuna drama mene. That's fine. I can't blame committee meneyo. Koma ndipanga blame the leadership ya Dr. Lazarus Maikathe Chakwera. Walipera. Wanipeseza? Ndichifaja yake natumiza drama. Drama ndi mene ilipira mpanga. Now, I'm tired na kuti there will be a free secondary school. Oh, that's amazing. That's good. Right? I think Tibereka and Naguti, nobody will be allowed to see an Agaba school. You will be forced to send your kids to school because there will be no excuse. No, I'm failing to send my kids to school because there's no school fees. You won't say that. Got on my side. I struggled to reach secondary school level. I struggled because there was nobody. My father passed away a long time. My mom passed away a long time. There's nobody to find me. So they would give my peace job. Dukumali pirao. I'm going to apply for the basale. I went to Blantyre Civic, right? Sinichura kuti na pesa office mondani. Komano ndati ineyo akuti banga interview kuti tipite disaster tapita ku Blantyre Civic ndikauze kuti nakumana ndi akuti apapa. Anandiremba china chili chose bwino matito zanga kundiremba kwe anangonuza kuti ntapita kumene kuja ku civic center ananduza kuti write your abilities on this form.
Then now fotokozera kuti ineyo I'm in need. I need help. Then nalemba china chose pa form manager kwauze kuti ine ndikufuna kuti boma rizinthandiza kapena kuti ngati pali pena pake pamwe wangu ngole mthandize kuti sikulu langa ndipitirize. Right? Sikuti ndikokhako ndimaliza kamene ya secondary school iyi kuti APM iyi the idea amene wabweresa zonna kuti Zakari Free Secondary School. I'm telling you, this is a brilliant idea. I'm telling you guys, don't make mistake and don't miss this. And DPP kalonjeza kapena kuti APM kalonjeza zinthu zimachitika. Ndichifanya ke kuna yankhulwa makuti mauwa bingu amadaga yankhula zinthu zimatani kuti zimachitika. This is his brother. He never lied to us. Professor Arthur Mutharika, I'm telling you, believe it. Abweresa Free Secondary School Malawi muno. Ambiri ndrama zimene madanda amwene ngati kuli chinthu chimene chimapereka ma stress is a school fees. Imagine this Professor Arthur Mutharika is ending that. Is going to erase that. No more school fees amaenda bambo. Professor Arthur Mutharika waye adadi. Amwene ineyo panopa ineyo I'm even more than happy. This idea of bringing free secondary school, this is the best, man. You can't miss it. You can't miss it, guys. Imagine it. Mwana yo akusankira, let's say for example, ena masangiro kuzinganga secondary school, ena kuchichiro secondary school. Ndemuru ana BT mena maidwalira chichiri secondary school. Ena my girls brother girls secondary school. Iwe akusankire kumene kujaku. Ndira ende secondary school. Akusankire to schools mene zija. Iwe samaka lipire fees. Get me right, guys. This is Professor Arthur Mutharika ndiro kwambira mwene. Iwe ukasankire pa chichiri secondary school ijayo. Iwe ife mafana mblanda ife tukuziwa chichiri secondary school chichiri school yonda kuti ama guys amene amaphunzira pa chichiri secondary school mapasa ulemu. Newe akusangira pa chichiri secondary school pajabo. Blanda yakujako iweyo. Koma muzika phunzira ulere osamakalipira china chilichonse. After atakusankhatu. Ndekuli akusankhira kandi box 2 kandi kudeza kumeneko kandi ajina likuna amenewo kandi karonga secondary school meneko kandi Mzuzu secondary school meneko. We talk about national secondary schools. There will be no more fees. Makoza bwino Sunday Januja mwamenya ndima kumene kuja flying colors. Akusangira pa national secondary school kupita kumene kujako. You are not going to pay school fees. I'm telling you. This is Professor Arthur Mutharika. I'm telling you guys, don't miss this opportunity. Do not, in capital letters, miss this opportunity. Free secondary school. It never happened before. I've been Dr. Bagini Muluzi and primary school, free primary school. This Professor Arthur, I would do free secondary school. Imagine. So there will be no more excuse. In a navudiga, ukabanga apply, I was recruited. Gwama wapunzira. And that time nandi alemba JC yanga kale. Ntaona zosata zanga zama isanga kuti okay, JC yanga ndakoza. Ndopita ku secondary school. Koma kutoka pa form 3 kuti ndifika form 4, I struggled. Amangwetu. Navutika heavy. Magazi amenda punzira nawe iniyo mchili mbamu. Ino ni mboni. Mwana beseze? Fe kuti fe life yatu basi maka kuti haso. Ngasima kono dilibe. Tamange maganyu. Mangu. Kumani zinapezeka kuti tini kati mwandime. Form 3 yomwe form 3 yomwe. Kunapezeka kuti zina langa tele moyemba analipira. Tupita tele mwajiwira kuti zinatheka sopopo. Yachitatu ja nanda chikata nonna kuti basi nayo ndachosedwa mbasale. Sinafuna kulimba nazo because ndaona kuti apapo kuti ndizikhala kulimba nazo kuti nyamuke ndipita mwenye kazo kuti chifaja mwandi chosa sitani sigwira. Babasa lero pamene bwe. You know why? Because amaikapo abale yawo. Amatengana abale yawo kuja kumatenga kumaikapo. Zimene zimatha kumachitika so even my university zimene zimatha kuchitika so. Kumachosa anthu ena ake ndikuikapo mwana wawo. Ndiye kuti adale ena ake anamaliza form 4 koma muzina la ineyo. That's what it happens. We are not stupid. We know how these politicians play their thing. Innocent umene kujanda mene napita ndeko kapanga applied. Faku office ko nangala wamundeka. Anati pa form napanga apply. Napanga qualified. I was qualified.
ndi anandizozena kuti okay right, it has been confirmed iweyo tizikulipirira fees term yoyamba yachiwiri kuti tilipira chitatu akunuza kuti basi wachosera mu system muchi. Koma wina wake I knew it kuti wina wake anamaliza form 4 yake muzina line yo mamulipirira. Now Peter Mutharika akunena kuti there will be no more this bursary stuff, fuck off. We are going to bring free secondary school, no more paying fees. Ndekuti amene angaone kuti okay sinifuna kuti mwana akazi kaphunzira ma school za boma izi ndintumiza private ngati brand yakuti ndi achina matinda ameno tindi achina Michiru Secondary School, tindi Kings Victory Academy, tindi kaya mukuti kuje kumene kuja kuchireka kumene tindi school umwe ya Joyce Banda Foundation, tindi school zambiri mene muzitumiza manano ma private mena zikaphunzira mene koma no school za boma za secondary palibe kulipira. Kaya unali pa community, my community secondary school kulibe kulipira. Now I want to tell you this, the good thing is chifukwa chokuti simukalipira no fees, you can save money and purchase food ya family yanu. You can save money kumagula, let's say in short, kumagula ma basic needs hapa nyumba banu. Guys, simungafetu ndi ma stress du. Ndula muliro to abwino la mwenedu. Amwene ngati pali chintu chimene the biggest burden malamu jamwene ndiye kulipira fees. Amwene fees ni chintu chopweteka kwambiri. I want to tell you this South Africa kunongo ndifuna ndikabuke ndi akandiloleza ndichabwera papa mwene zangu panga recording whatever ndizapanga post. Ndifuna ndibuke wema student wangu mene kwa nduza kuti just come in there and tell them kuti wewe ndi the activist umapanga all this. You has been this thing is inspiring you. Then you want to inspire others. Kumane kwa kuli mapunziro aulere. Ndi college kumane kuli mapunziro aulere. You have to choose kuti chimene ukufuna kupanga ndi yani. Ka ufuna kupanga computing. Ka umapanga za media. Ka kumane kwa kuli ndi ulere free of charge. I'm telling you. I didn't bungwe lina lake. I think alakuti komandiro ndi bungwe ndi government organization. I don't know amapanga fund ndi bungwe okandama zitenga kuti komano ndikuti ndi school ya mphamvu nditu kafuna kuphunza za ma computers kafuna kuphunza akuli magazi enake ma journalists kuli amina panga amwene kuli magazi oti kuchitika ma amandoza zali kuli ma courses sosiyana siyana you just choose kuti ndifuna ndipange course iyi kumene kwa anthu akupanga ma course aulere ku South Africa kunoko. Iyo ndivesa magayi zikuchitika zimene zonso college ya ulere free of charge ku South Africa muno. Zimene malawi mu anono mwina chifukwa chokuti nakasi malawi ndi wankulu mwina kuna kwake zikuchitika anthu akuphunzira mwa ulere. Koma panopa muzi wa generation yathu yetu ngati sikuziwa computer ndiye kuti pale vuto beko pena pake. Chifukwa ngati sikuziwa computer even phone imwe imakuvuta kupanga operate. If you know this phone better to operate the phone same like a computer you can't struggle. Fazi ntuma siko na kumango zipwekeza. Ndio pezeka kuti kwathu kuja ku school inake kuphunzira zako ma computers yayo mpaka na kumakupasa certificate. Diploma ja kupasa diploma ja D kuma school ya ulere. They don't say good in free school dry. Amangona kuti iweyo you acquired your diploma pa school iyo zikuchitika mtheba muno. Now APM akuti akubelesa zimene zozo secondary this is just a beginning. Akubelesa free secondary school. That means there will be also chance yona kuti because also currently free college somewhere. We're not going to pay anything. Many lilizi kola tuli jalwa mwene. Ikolo myati many mene mjamu de akuze zone kuti osu zili pila fees ndiye mwena undiana magazi ina nimikozi pamene kunamba mmalipira ma fees. Ena mu South Africa mu ena mu UK mu na America ambiri mkulipira ma fees. Ndiye akuze zone kuti aboma tu basi kulipira ma fees yamwe. Drama zijamwene amwene sunga kandi ma stress ndikuti olonjala zimene ma fertilizer akajanja amwene anthu azikandi chakuja chochuluka chifukwa kuti azikandi drama zambiri zo save chifukwa sana lipire chani sana lipire fees. So don't miss this opportunity and MCP sanga kuuza zimene zibuko sanga kwanirise mamona chakwera to akubala likatu. So on that free education APM respect excuse me respect IPM amene bobo ndiye nchilo maigwira
mwapata batsa ntchito mwaigwira big man. Adi free secondary school ya quota system kungoti you know ngani za quota system zija ndifana ndikuze kuti pale magazi ena aketi mentality yawo imamkhazi ona kuti amangomona munthu ina wake kuti munthu uja basi ndikubweza ndisanzo china pali zisanzo ziwiri zimene ngakuze mwa quickly. Pali chisanzo chanzathu akumpoto amene amaziwika ndikuphunzira kwambiri eti ambira matama ye school yanja ndakuza ndikuti anthu akumpoto sikuti ndi azirudu ya koma amalimbikira school chifukwa cha kulimbikira school kuja chinthu chimene umachilimbikira kwambiri chimene umachikonza bwino ndi anthu ena amaheta guys makuti makuti ife customer ndandi tinandi atumbuka kuti analephera so maso kulephera maiso acha kulephera majensi omwe adukani ka munthu kudiso. So kukonza school kukonza maiso sikuti ndi nzeru koma kulimbikira ndi anthu ena kama pesa kwa heta atumbuka cha ati chifukwa cha maphunziro pale anthu ena yake anani mentality yawo ndi yola ndiye kula anthu ena yake samafuna kumva cha munthu wakumwera yama kuti munthu wakumwera losangu ndanduze nalo sangula lomwe ndacha amasanganya munthu wakumwera to alibe sangu amwene ndakuza ndimakanda ukama mubwereza pano kuti akumwera amangokondana pa family koma samakondana ngati kuti okay uyu ndi ochoka ku south timkonde chonchi zimene samapanga wanavesese ine fundanga ndi chanza ulopata kha kuti pali munthu unakeso fundake ndi chanza sikuti ndikalemekeza ife kuti ndi chanza anai kanza tumwe akumpoto ngati pali mkandawire amatha kumutenga ndi anthu amaona ngati kuti mkandawire aja ndi pachibale fa kuti uyo ndi mkandawire uyo ndi gondo zili ngati mende kuli kumwera kuja kwa apiri komano kuti amakondana. That's a fact, we can't reject that. Ndi chikondi chawo chimene chachana amakondana koma ife kumwera kuti simakondana ya ndiye mukamane kuti anthu akumwera ndi ine ndi ochoka kumwera mu South Rena kumwera kulibe ko sanko kumene kungoti anthu onse kumwera kusamakondana ndi anthu ngati akukanika kukondana ukauka angakondeso munthu ina. So nkhani ya tribalism kumwera kulibe imene ndi makana ndi matsusa ineyo kulibe tikana khala kuti kumwera kujako tribalism iliko ineyo one singana chosedwa babasali kumauza kuti zika second drama ndeka singana chosedwa bengi wakumwera South Rena ineyo ndi mboni kumuza ni kuti anthu akumwera alibe tribalism ineyo ndi mboni. I joined the military, I applied it, they recruited me. You get my point? Koma mkathamangisidwa ako chifukwa kuti aja anakatenga kwawo ndikuika amene. So you can see kuti palipo tribalism pamene popo anthu aku Central Region amatengero ife nkumatayidwa pati ndikumatayidwa ndikupita kuafika kumalo kuzati ayi mwachuluka inu bwererani titenga awo ena kumatengedwa chifukwa kuti andima ipite ena akuti anapanga za boxing ena ni maplayer amatengedwa ife kumasidwa anthu kumaona kumabwera amene ndi majeshi kumabwera amene paja anthu kumatengedwa chifukwa kuti kufamile kwako kandi auje ndi amini sacha kuti so mungane kuti kumera kuti tribalism kukana ka tribalism ndiye kuti ine mwezana ntenga kuti uyu ngwa kumera kwathu tete tenge ife anatiponya anatira chifukwa chani ndi mukamane kuti ku tribalism ine ndi makana ife yo tribalism kwa mundu za pa family ndiye I agree with you. Okay, right, fast forward tikambe nkhani yokuza na achakwera tu akuvutika kwambiri kampeni bwana achakwera kampeni uyu avutikana naye and chakwera si dolo anali chili mauja dolo anali Dr. Kariati maya emergency maya wa maswera naye kafika nthawi ya kampeni ama yankula ama bangula ngati mkango. I don't think mara mujamo muli mai wina wake amene angate kubangula ngati Michael Kariati. This is the fact. Ndipo sikuti ndikukamba sikuti ndasangalasa Michael Kariati ya ichi ndi chilungamo chobaya ka wina chimbaya chizipita kunimpira timatu wachiponye amene chita mkhuze ndi ameneyo a Michael Kariati Malawi palibepo mai amene angate kupanga kampeni kuposa Michael Kariati. Never you tell me. A Michael Kariati ajao si amasena amaswera koma naye sisa kumugulisa chakwera malonda uvuta amene achakwera chiri manala kuloida kugulisa malonda ndiye kunali Timothy Ntambo HRDC abire mayayaji na sembereka nala kuloida amwene kumenya kondo kugulisa chakwera malonda achakwera amwene amafika achakwera ajao 50 wani kwacha pa time manage wani kwacha ili ni pamfu andosa gula kuwatenga achakwera ajao 500 wani kwacha anthu osagula malonda achakwera nali malonda uvuta kwambiri amaenda bamfa ndikuze koma Saulos Chilima he managed to sell
that president. Unfortunately, you assassinated him. This is sad. You are failing even to recognize him. Mpaka pano mukapanga makampeni anu, you don't even mention Chilima. You are failing even to recognize my Patricia Gariati. She's nowhere in your books, whatever, in your writings. You don't even recognize that woman. Never. You know why? Because Antu inuyo. Inuyo ndiye. That tribalism wajande ilimwa inuyo. Antu atangu wajande inuyo. Kungonkonda muntu. Chifaya kuti wakupanga nikape. Now, this President Chakwera is struggling. I can see is struggling. And I did say it 3 years ago. This Chakwera will struggle to make a campaign. Tell me, there is not even a single day anapanga mention za fertilizer. Why is he skipping on that? Fertilizer because ngani ya fertilizer tisapanga zaku zakuti. Why is not? Because he lied to us. He has nothing to say on that. Fantamu zakuti ndiye badali shadow ena yake ka kumango chuku ananena kuti I think pano pandi MP kandi anduna whatever akumangochi ananena kuti fertilizer tizamusisa kuchokera tizasisa fertilizer kuchokera pa 155,000 pamenali paja tizamusiyano pa 2,500 antu iya anukuoza mwena taino Chakwera angasisa fertilizer kuchoka pa 155,000 kufika pa 2,500 that's to say sizingateke no way uyu sangasisa fertilizer ndichifukwa chake Chakwera kupanga skip. You will never hear him, and he's going to complete his campaign without mentioning anything about fertilizer or chakuja chimanga. Sanga chule chimanga chimanga. Ndichifukwa chana boza amalawi amafuna kuti azingouzidwa chilunga mosati kumanamiza boza panopa wakula mutu Chakwera ndi campaign uyu Chakwera ukuna nawo mutu kukula mutu uja ngati wanyamulapo kachani makato za input mutu kungokula ngati dziko amwene choyankhula campaign yoti akanika kuti auze yana malawi. President Chakwera, I know you are watching this live. Please leave. Please let others lead us. You have failed. We can't live life like this. Only kumango kala amwene kutamanga ma business amwene ma business osayenda amwene. Ine mene ndi mazira amalawi amwene amalawi hivi ni muenda munomo amwene amalawi ndi anthu olimbikira kwambiri. Ine ndimakumbukira mplanta ya mjama amwene ikamati 4 o'clock amakhala magazi nake abanduka. Ine ndimakhala mso mpepe temwe azalewa. How past 3 amakama mini pasanga mpaka lena akakuti akuloera munchaumu. Akaude kabichi umeneko. Ena akuloera kwa vumbwe. How past 3 azimaya ndeuli kamati mama muchoka macho mali kuti amwene anthu awanga ndakufika pano pasi 6 anyamuka nthawi zanji kupita kunche ukayoda kachewere palunzu pachopose zimatumba tomba zafika amwene akuti ena akuti ananyamuka cha maono o'clock and time ene zimateka. I remember I had my friends amene amagulisa mbatata simsika Blantyre amangoneza tafana tapanga dola atu ndipo je finali odi chakumwaji simbali ya defender 7 Adventist ndeti mangopita nawo mabwando kuma ifiti mangu mama fanta atu ndrama nyamata kumazipweta mwene muntu ogulisa mbatata si mu msika wa Blantyre kapena msika wa Lilongo mchoka market kuja anthu ogulisa mbatata si anali mabwana amamanga zimafleti mbala muja anthu kumachita kuopera kuti amagulisa mbatata samene anthu amachita kumuopa mwene ndane pano pakugulisa mbatata si msika wa Blantyre akulemekizidwa akupanga ndrama ku Blantyre kuja munthu ukagulisa tomato kapena kugulisa chambo kugulisa somba ngoti awa amagulisa somba amwene anthu amalemekizidwa amwene pache musa paja ifeyo msikaje musa ndimeta kulira amwene kanyenya kwachi na manipawa kucha kwachi na fazala huko kwachi na kamulanje ndai mene jayo amwene pache musa paja pa amwene che musa nsikawa che musa ujawi kamati 6 o'clock makala wa komeratu chonja amwene akanyenya amwene paja diwas kanyenya wa fulawa uja amwene anthu kuma ucha kanyenya uja kumapanga ndira anthu kumapanga nyumba amwene anthu kuzinthu kumayenda amwene. Very sad. Somebody last year called me good. I said, "But nobody would ever say Chemusa is very sad." I say, the Chemusa you knew before is not the one Chemusa we are having today. There is nobody in Sikawa Chemusa Muja. Musikawa Chemusa Mujamu and Anatulukam. And Waguyala Kunja wants to watch Sikawa Chemusa Uja. So Obida Umanda Uja, Kuna Kusaka Sakamaka because nobody
akubera musika muja anthu anatha watawa ina anathawira muliro ku Blantyre zinthu sizikuyenda koma kufunza kuti president achakwera tinakula kwina nchani anthu akumwera nsika wa Chilimba uja amwene pa Chilimba ineyo I remember pa Chilimba ikapani chama 6-5 o'clock nganthawi ino amwene makhala kuti Chilimba uja amwene paza za pa Land Rover pa chabwino anthu kukulana mapewa amwene ndai imeneyo koma amwene panopa and that's not even long ndai ma 2000 mumwe mu 2004 2009 ndai APM mumwe amwene zinapezeka kuti Chilimba kabula itu unali zinda umozi kuti anthu amachoka kundilande kuja fecha kutha kwa malo kumabwera muti kumabwera mukabula muji ena makagula malo kuntoso kuja chifa chani mve kuti anthu anamba kukonda ndi kuchilimba kuchete amwene kutoko zinthu zikuyenda koma panopa amwene Chilimba sizikuyenda amwene Chilimba sizikuyenda Chilimba sizikuyenda mukabula muja sizikuyenda kunala china Easy by Night 4 Stones kunala china Chiweto kunala chani amwene sizikuyenda panopa kuti tifunze pa Chiweto po kunala china Grand and Grill palibe sizikuyenda achina 007 panopa mwina pa mtengo umodzi apo mwina pang'ono tinaenda achina Lord House nthawi yambuyo mu Lord House kulunzu amwene kumakoma church kumabwera akiwa kumene kuja kumasiya madola kumene kuja kulunzu amwene achina lodge umene unachina na Nsengwere kumene kuja ku lodge aliko beko basizi kuyenda ngati mezi maendera kale Blantyre yamwene Blantyre ja kungota achina pa kudya apa japo kusiri kumene kuja kwa Kamba nthawi imene yoyo amwene zinthu zikumatani kodi zikumayenda mundilande mene momo mwajinse umene zinthu zikuyenda amwene mbangwe munde osanena muchirobo menemo sochija amwene sochija munthu machira sochi east sochi central sochi east manja mkolokosa Chitawira ndakhala mchitawira ndakhala ku sochi central eti amwene area yoti umati ukhanga kuti munthu uli ku Joni kukhala mkolokosa kukhala mchitawira kukhala munapere muja anthu amalemekeza mwini ukhanga uli ku Joni amwene Blantyre amwene nthawi ya DPP nthawi ya Bakiri Muluzi koma pano amwene Chitawirayo mkolokosa yamwene zina chabe sochi central sochi east zina chabe achina Chinyonga uko zina chabe amwene Blantyre jayo kungu amwene Blantyre sizikuyenda chifukwa chani the poor leadership munepesesa ndiye ndikavotera so president Chakwera munthu onena kuti samasamalatu za anthu ena you know president wa Chikondi azipanga ngati zimene amapanga APM Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu wa Chikondi kwambiri ndi chifukwa chake achowa pa Central Region paja kumfuna Mutharika uja chifukwa nali munthu wopanda sango DPP ndi chipani chopanda sango ndipo ndimamva chisoni anthu mukamatukwana anthu apa Central Region mukamatukwana DPP atakhala kuti anthu akutukwana DPP agenda atumbuka we understand guys kuti akhala kuti anthu akutukwana DPP atakhala kuti ndi anthu akumpoto kuti ndizavomereza amwene koma munthu wapa Central Region sakuyenera kumatukwana DPP azisogoleri niyo Achakwera Richard Chimwendo Banda simple cholaka mkuti Heston Woa mkaka you are not supposed you don't deserve this manyoza pakana Mutharika uja I feel sorry for you you know ifanya anthu akumwera ife wete sana tapangire zinthu kukotu anthu akumpoto suna apangire zinthu ngati kumpoto kunyona chitika zinthu kumina Reserve Bank ija kuzuzu kujako due carriage somewhere there but not really huge ngati mzenya chitika pa Central Region DPP pa Central Region inakhazikika ndipo imapanga zinthu kuko popanda majealous koma lerolo anthu ino I'm not saying achewa pa Central Region at large koma tikambeza azisogolera MCP amene amachoka ku Central Region akumatukwana kwambiri Mutharika you are not even stopping your people you are failing to stop your people kwa uzanya madacho kuti magazi sitimapanga chonchi yayi tiye timulemekezeni munthu uyu you know how do you think Peter Mutharika ujama akakhala akumamva bwanje anthu ino kukubelesana interchange kumene kuti we understand kuti it's a taxpayers money that's not APM's money it's taxpayers money yes I understand this komano zimatengeza the good leadership kupanga zimene zijazo fa anthu ena akesa amapanga kwawo we don't need this kind of president like Menadi Chakwera kuti too selective ineyo kono ndinazimvera chisoni kwambiri Timothy Ntambo akumauza Chakwera kunena kuti anthu akumwera so apangira chituku china chonse nkhani itu inalipo ndiyo manga stadium imene ananjiza Chakwera uje Peter Mutharika iji tiamange stadium panjamba Timothy Ntambo anakatumiza message ati anthu apale mdakakambirani asapange chituku china chonse kumwera
akumanga chau chija mukuti ka grievance aenda ka chanchani Olympic ya whatever there kuli kasele mwena kama ngakumuli kan complex whatever I don't know what there kuli Lilongwe ndrama zidata anakafuza treasury kuti apange ndrama zina fa ndrama zathera panjira kumwera Timothy Ntambadanda kuti sazapanga sochitu kumwera anthu akumwera they are just wasting it our time the time wasters a Timothy Ntambadanda kupandi daifeyo koma muone mmene DPP anamangira Central Region ndi chipani chiti chimene chingapange zimene yaso ndi chipani chiti kumwera kuti mafunika tuzitukuko Blantyre is a commercial city you can't just come from there chifaja sankho lako kunena kuti anthu awo Blantyre basi kungoipanga abandon like that. This is sad. Zinthu zokhumudwisa. So uyuyu Chakwera uyuyu aya kwa kusa kufunika se. Sikumuda komano sakufunika. Fandu watsankho. Kuchose chira chose kumwera. Amene kumulangiza Chakwera ati bwana musachose zinthu ziya aya amene kuli anthu uku amwene. Musachose zinthu kumene kwa amwene makani amwene Chakwera usamvasa zimene zakuti afo tseka don't care. Sino anthu akwathu. Tosani chiri chose mene kupitisa pano. Panga nyoncho. Ndiye lero mukamalipa ma message kuma mtu kwana Mutharika anthu odana upangira nizitukuko. And ena mwayi nuso mmagwira ntchito nthawi ya Mutharika moyo munali yabwino. Ena mwayi munamaliza skulu zanu chifaja ulamuli wa DPP omweyo pa Central Region. Ena afe chipani cha DPP sitinajere. Sitinapeza po china chilichonse. Timango ofandi zina lokuti ni fantu akumwera. Palibe po ifa DPP chimene ninganene kuti ine napindula pati palibe. Kumwera kuja kwa anati zambiri ma development amachitika pati. Of course, economically, Blantyre it was okay. By then, economy Blantyre which inali bwino. Komano talk about in terms of the development. Kumwera sisi majidi kama development kadamina ujiri kwa Central Region. Koma amwene, awawa kufika point inde mfuna de asanka 5 years, atasanki soka chikena. Azidi sanka soka ngadimina mapangira mu. I know. Avidu mbiko mumba. Maziwa nthazi na zake muntu kakakuti sukumva. Muntu akamakuuza. Eti umazangu tutumuka chino changa cha kukubwerera po mutu papicha kupinza yonkufera pomwe. You heard zimene zachitika za vice president wa Eugene Dr. Michael Usi kuti ndege ka inachita bwanji pamene munali ma delays and all that. Moto umene wo kubwera kwa ino ambu vitu mbiko mumba. MCP si chipande choswera nacho ya. Ndipo samathokoza kuthokoza kwake kumatanda kukupha. Ndofuna ndikuze neno anzatu akumpoto eti. Osamvera malawi Congress party yayi. Amango mukonda muntu muone Chakwera ali kwambiri moku Northern Region ana baba ngapo zimene ziyazo kumpoto umene mukafunike lero chifaje kuti akufuna vote yana Chakwera ino anthu akumwera ino anthu ku Eastern Region Chakwera namba ngapo zimene chipani cha MCP ndi chipani cha Sankho chimene sichimafuna munthu nake kuyankhula wazuzula ayi palibe because wina wake ananamiza kuti Chewa people are the best to lead this country. They were brainwashed by someone else. I don't know who's that. Can kamuzuwa mweyo. Ndifanya kama they don't even care about someone else. This is on the nation ya awajewa ama vutiko kakhala pakati pa anthu ena. Tifazi sogolera wa akwa unongera mbiri. Ndetifa ndikuze na Chakwera kuti nakuti. Inuyo zipanga ndizo suru zanu zo koma musapange recruit ajewa pa Central Region. Kuti azipanga zimene mupangazo azavotere no. No. Ife ajewa ndi makonda ndi abale athu. Asiya ndi tigwire nawo ntchito ndi ajewa, tigwire ntchito limodzi. Iwe Chakwera ndi gulu lako china chimwendoko, musayipise zina la ajewa chifukwa cha bad leadership. Nkhanza zonse mwachita pa Central Region zijazo palibe ndi mmodzi yemwe amene mwamanga mpaka na pano. Anthu amene anamenya na miwa, anthu amene anapenya parliament aja, palibe mpaka na pano. Anthu amaphedwa mu area 25 yumu, ndiye pakati pa munapanga pretend khangati mwamanga anthu. Nkhani cha siku londolozedwa sitikuona hata imu za kuilondoloza nkhani cha siku londolozedwa pano timaenda kuti aone anthu ajali pa court apa suda zaka mwakuti kuli chete koma sifuzo maenda kuti nchifo chana anthu ajama pa amato manalika pa Central Region pakusungidwa mfuti a polisi sanga secha ayi koma ngo kuti kumwera uku kandi kumpoto uku kapena mukamanga bodyguard wakabambe hata nandi unlicensed gun olo mwana kwa MCP kwa ndi mfuti manager mukaone lero chifanye kuti akupanga gadi kabambe chifanye kabambe ndo akumwira zona ino ya MCP lero lo limene ndiye ife tikuti ayi mulibe thank you mulibe mmafuna kuti nali yense azingopanga za inuyo koma sapange zina nawo apapa ndiye kuti wina alense amene wakwera kabambe ni ndani wanu
life leaders bisima kanyonjo ndiye tikuna kuti achakwera aisi tikukufunani twanipasi udindo simukutula tinakuza nikutula zipasi besimatula ndiye vote yathu kujosa ndipo chakwera usairekeze kubera zisankho izi maplani anja takupanga na expose pakati hapa maplani ukupiti labda ndio was too busy to rig these elections. This time around that is not going to work. Achakwera, don't dare to rig these elections. It will bring chaos in this country. I'm telling you, President Achakwera. Be careful with that plan. I'm saying this in capital letters. Do not rig these elections, President Achakwera, because we don't need you. If you try, you will see the other side of Malawians. Amalawi akatopa to amatopa. Anani banandia jina bingwa Mutharika ono kuti anaphunzira kusiyana ndiwe Achakwera. Anani banandia Professor Arthur Peter Mutharika oti anaphunzira kusiyana ndiwe. Anani banandia Genius oti waphunzira kusiyana ndiwe. Ndiye iweyo Achakwera ndiwe ndani kuti Amalawi akakuope. So don't dare. Ngati umaona ngati kuti Malawi mujamo imene yani amphamvu ndi HRDC. Don't, because pakati pa ma-activists amata akazuka mmagwirisa ntchito ya polisi kumaka amenya anthu aja. To stop them asamapanga zimezi jazo. Right? Ndiye tifuna tukuze kuti muona nyenkwe usati maswera. Matima mfuna chitike mnana mizirana akulemba maiso afa mfolo anakusiyana kulemekeza. Iniyo panthawi imene njama mapanga zanu zijazo antusama lemba maiso. Ndana amakule sana. HRDC nali bungo limozi losamva kupita ndi Bakiri Muluzi kakumana naye kuti mtikambirane ku zinthu zinezi. Ndana amene anapita kukamvera za Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi anatibera ndrama sitinga mvere si no HRDC achimwe thantam. Koma wazana kubwera hapa mkwatengera zigaweka kumakama percent region. No more democracy. Inuyo simu kufunika pa zinthu zimene mwapangazi were not even qualified to be voted again. Never. There's no way wina kanga mwere kuti aza kuvotereni. Ndino anthu oyipa. Ndapita situation Malawi. Live yanga lero inali imeneyo.